Manja mwamba kwacha. Kwacha. Lazarus akwera. Lazarus akwera. Posamalitsa nthawi ulemu wanu olembekezeka Secretary General achiwiri anu senior achimombo komanso masini onse matiye onse mafumu onse madirectors nonse komanso akuluakulu nonse aku region motsogozera ndi bambo Peter Simbi a regional chairman ino akamanga district chair komanso atsogoleri nonse kuno. Bwana SG ndayima pano kuti ndingokudzutsani kuti mwayankhule anthuwa. Koma choyambirira ndikupangeni congratulate posankhidwa kuja ku convention kukhala tsopano Secretary General wa Chipani. Pokupangani congratulate po bwana ndipanganso congratulate ena onse amene asankhidwa kukhala adindo a Chipani. Komanso ndidzipanga congratulate ndekha. Bwana ndimadabwa kuti ndimakonda nyimbo za nkasa chifukwa chani. Lero chifukwa chake ndachipeza. Ngakhale kuti kuvina samatha. Chifukwa amenya chintalitu. Koma nkuluja amatha. Akuti ena akulira mobangula chifukwa ali kunja kwa boma. Uthenga uja munaumva? Akulira mota chifukwa ali kunja. Ndikuwuzani. Bwana kuno tafika ku Nsanje ndi limodzi pa maboma amene kuli anthu ambiri okhala kunja kwa town. Dziko la Malawi anthu 80 pa 100 amakhala kumudzi. Nde ena mwa amene ali pano amakhala kumudziko. Nde zochitika za kumudzi ndi zosiyana ndi za town. Anthu akumudzi amadikirira kukacha akalime. Akalima nkumadikirira miyezi 3 chimanga chachiche. Ndoti nthawi imeneyo ngati adye nyama agwira kankhola ngati kanalimo. Kapena adikirira Christmas. Ndipo peza kuti kuno kumene tili ndi kunja kwa tauni, zotanthauza kuti anthu 80 aja akunja kwa tauni ena ali pati pa. Ndiye kuti anthu amene amadikirira Fanta pa Christmas paja ena ali patipo pa. Anthu amene nkhuku amadikira pa Christmas ena ali pati. Bwana anthu awawa chikhalire kuno kuchigwa cha mtsinje wa Shire zokolola zimakhala zovuta. Kutere kunjala yawa simabwera ndi munthu. Njala yawa ndikudera kuno mmene kuliri kumakhala kovuta. Chimene chikufunika kuno ndi ndondomeko zokhazikika zokuti anthu awa azikhalanso ngati Amalawi asamavutike ndi njala. Kotero ndimafuna ndikuthokozeni chifukwa chakuti mukamayang'ana ndondomeko za kwa Adimaki anena kale afumu kuti koma mutiganizire kamtengo kaja. Mukamayang'ana ndondomeko zogawa chimanga. Mukamayang'ana ndondomeko zosiyana zimene achakwera akupanga. Maso a president akhazikikedi kunoko kumadera akuno. Anthu akumudzi china chimene chimachitika amatha kukhala anthu amene amanamizidwa mophweka. Chifukwa chakuti kumudziko makanema ndochepa, ena mwina mafoni asimati ndochepa, nde anthu aja amanamizidwa kwambiri. Mokuti pa anthu 80% imene ena makhala kumudzi aja, ena ndi awawo kusonyeza kuti awawanso bodza limatha kubwera ndi kumamveka ngati zoona kumudzi kuno. Kutere kupala anthu ena amene njanji ija ayiona kuyambira ili yowonongeka ndikumakonzedwa pano ndikumayona njanji ija iyo. Koma wina ndikubwera ndikuwauzabe kuti njanji ija sikukonzedwa. Koma chifukwa chakuti iwo akuchiona pakafoni ka munthu ina kumakhulupirira kuti njanji ya wathu sikutani sikukonzedwa. Koma tikutani zimene zijafe tikutani tikuziona ndi maso. Bwana ndifuna kunena zinthu ziwiri zokha. A president akhazikitsa maplani awo. Ina ndi jaya zolowa munda zochipa mtengo. Zona zakunoko ndi zakuti anthu amalima koma kunoko zolowa munda zilipo zina anthu asamazifuna. Sizimalowa munda muja. Ndifuna ndikuuze ndi chimene chilero. Alipo anthu amene akupanga ndale anatola ndalama zake
inu mukuzidziwa fetereza wanuji amabwera kuno mawa nkutembenuka angotembenuza ukupatsani thukwacha fetereza uja wapita simunantsire munda inu mmanyadira kuti ndipasako 10,000 kwacha koma 10,000 tayerekeza ndi mtukula pakhomo umene akupereka president chakwera kutere ku ndalama zimene zijazo ndi zimene anthu alemera nazo apanga nazo zipani. Lero njanji kumangidwa akuzani njanji sikumangidwa mawa apanga bodza lina chifukwa chimene akufuna musamve zoona. Ananena district chairman akunena zokuti anafika anthu pana zoti president chakwera wamwalira. Munamva anthu amene amakhala madera akumudzi amandiimbira foni anthu una information tatiuzani akuti president watani wamwalira ndeti mata takhala nipe omwalira uja mumuona pa planta yapo ledzulo anafika pa planta simamuonaso kumene munamvera kuti president chakwera wamwalira akuti Limpopo FM akuti Bakiri Muluzi TV komanso masamba anchezo. Tikamanena kuti pa masamba anchezo pa Facebook sipopangira zoona zilipo zina zopanda pake zonyasa timadikirira mudzakhulupirire lerolo chifukwa nokha panopo kulikonse kumene muli amalawi kulikonse kumene ali akhulupirira kuti Bakiri Muluzi TV kulibe zinthu zabodza akhulupirira kuti akuli Limpopo FM kulibe ndi zinthu zabodza chifukwa ananena kuti chakwera wamwalira. Ananena kuti chakwera watani wamwalira chakwera. Amanena zoona Bakiri Muluzi TV amanena zoona Limpopo FM mawa mudzimveranso nkumati unena zoona awa ayi ananena akamangaja omwalira alipo atamwalira alipo naona president mene amatsika mu ndege anakweza mikono yonse mwamba chonje munaona alipo ena olomodziwo sanga nyamule alipo umwe madzi eneni wakumekhala kuigwira chonje chitambula kuizungulira ngati round about chonje alipo chakwera uja mwateromo mwampatsa moyo wautali amene uja simuthana naye kodi ineso zibwera amene ujayo mwampatsa moyo wautali simuthana naye wabwera amene uja. Tikamanena zakuti munthu uja ngodzozedwa ndi Mulungu nkhani zake zimenezi. Ndimafuna china ndikuthokozeni chifukwa cha nthawi kuno tili nawo a second deputy president achipani cha Malawi Congress Party olemekezeka Mayi Abidamia. Tatende ombe mmanja mwa Mayi Abidamia. Lero iwo sali pano koma timafuna tithokoze komanso kupempha tonse kuno tiyeni tigwire nawo ntchito tiyeni tigwire ntchito ndi Lazarus Chakwera chifukwa cholinga chake nchotukula ino anthu akuno kumudzi. Anapanga press conference ena ndimalizire pamenepo amanena zokuti ayi boma ili sili kutha boma ili sili kupanga izi ndeti mayang'ana nkhope zimene zimapangisa press conference. Inu mukamamvera nkumati akuti pali awo akunena zoona ndeti mati kodi ngati pali anthu akuba press conference inapangika ija mbava simunazione pene paja anthu akumzuzu pamene amaonera amamuona munthu amene anawauza asilikali kuti omberane anthu muphe pa 20 July anali pa press conference paja. Amalawi amene ndi anawo acha Lubino mene amaonera nkhope zopha Lubino amaziona pene paja. Amalawi amene akukumbukira kuti ku Eskom kumabedwa mafuta ama generator nkhope zimene zinali ku Eskom nthawi imeneyi amaziona zile pene paja. Amalawi amaonera zimene zijazo amakumbukira kuti tsiku lina anayima Nsanje olemekezeka nkunena kuti kodi munthu ungalemere kukhala mzimagalimoto ifanya kukhala mulonda wa president anatero amene ankati mulonda wa president iyo anali pamene paja koma ifuna agwirizana kukhala limodzi. Lero angopangana kuti zabwere mboma tidzabera Amalawi tili limodzi. Amalawi amene timakhala kunja kwa town lero yambani kutsatira zinthu zoona zapa masamba anchezo tiye tiziponye kumbali maso athu patsogolo kumanga Malawi watsopano kumanga Malawi ameneyo ndi president Lazarus Chakwera. Olemekezeka secretary general ndikupempheni kuti muime mwayankhula anthu ambuye akulaliseni.